Chulai Khongkhaijang khopi muna Pathen nikho theng a ikimuto thei jeh uvin Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Chule Sabbath ni chul ngailou, chul ti umlou ding, nou cheh cheh, hoi cheh cheh. Hitobang kipana nikho a ikisuhto thei u hi avelin kahin lim kit uvin ahi. Chibai kahin bol uvin. Ijou, houin kahung lut chun, chomkhat jouvin kakinunghei le la sahpeh chun, hitah kaga hal le haosapu chun kotphunga kon chun in ven titi, in vol ache doh in. Kei jong thanom um kasa in. Haosapu hi milim athem lheh jengin. Ahung seh jongle salam eibol jin, hei, ti. Akah le tin abol kate. Nom kasa lheh jengin ama hi kihou toukhom man lou vang ahi. Mi bol dan them tah in kahen. Kipa um lheh jengin, ama mi lunglen tah ahin. Eiho jong tuni hi khat le khat ikilemto niu. Khat le khat chim theilou a ikichibai niu. Khat le khat chim theilou a malai pao hile ikingong koi niu hi di dan ahin na. Jesu Christa hung vah ding ahitan phat achom mama jeng tan. Ningkum a pat a kahung doh khah lou ahitan. Ahin kahung doh khah lou kah a chu Jesu Christa hung na ding anai dan chu lha ni lha thum tobang a ana chom man dan ahitai. O, Khongkhaijang hung kiphah kah lou kah ahi. Jesu Christa ahung ding ahitai ti, ti uva hi, ichateu iseipeh jin auvem. Akah le kachate ni koma kasei jeh le iti ahung ding ham ati jin he pa. Nahung lit phat le hung ding ahi boi. Nele nateh ding ta chu la ti. I, neh khat kateh mai thei hi. Ahile lekha jat kasim ding ham ti le BA nasim a mai thei. Chate hi ta hi, itahsan thudoh lou hi le, ikihoupi teng le. Ginchat lou lou thu in dong jiuvin. Kidang ong kidang ngapsah in. Eijoh kile lungdon ji tabang in aum jin. Kidang kisa jin, Pathen houpina hi. Ma lam chom chom in kichang jin. Jesu Christa hung na ding nai tah in ahi. Anai tah le ipi bol diu ham. Lhagao Theng ichan u ngai tah in. Pathen chate chu Lhagao Theng chang ding tin. Pastor pun in simdoh pi tah. Rom bung 8 chang 14. Lhagao Theng ichan na uvem, Lhagao Theng ideichat na uvem, Lhagao Theng ichan nom na uvem sopi teho. Jesu Christa hung na ding hi sot talou ding. Asot talou ding le ipi bol diu ham. Ama hung na dinga nikho chu ikigot diu hi mai lou a. Thil dang umlou ahin. Kagenthei e ti uva ikaka nau, ikaka uva ikilha sit sit uva ipi phachom ding ham. Kagenthei e ti u le genthei kah u sot lou ahin kum 30 40 chai. Abang kimkhat in, nungah khat adeichat jeh a, Pathen chunga kalunghang e ti ji neilou a um mai thei. Pasal kimkhat in jong khutia chu, numei kimkhat in jong khutia chu, Pathen kalungdei ipi poi ti a lunghang a ji neilou a um kigong a um mai thei. Abang kimkhat nungah khat hoisah behseh jeh a, nungah nu hi hi tange ta chomlut jing a um kit na. But numei jong khuti kit tho. Pathen ahung kona hi ipi bol diu ham, thil dang bol diu um talou hin, thil dang kikaimangsah mangsahna diu thu um tapon. Nei le gou sum le pai thu hung tuni Sabbath class isim uvin. Thupi kasa mama jingin. Nei le gou jeh a hi Pathen idalha kha diu tijat um dan chu. Koi ham, khangdong haosapa tabanga hinkho mang nom a, ijong nia khat isei uvin na. Pathen dalha liu a, thupha thudih, hinna thu dalha liu a ima hin, haosatna joh chu alhen kha hi. Tuni hin nangin le ken ipi lhen am. Jesu Christa hung na ding chu achom cheh cheh na, achom cheh cheh, 2022 hung kichai ta, 23 chi ha kit ta, February kilut kit ta. Chom cheh cheh jing. Ihinkho chom cheh cheh jing, kei jong kasam kang hi tam cheh cheh di chu kakimu lou vang ahi. Nangho jong kavet na le nakihoisah vang uva hi. Ningkum langa sanga nekhat nachul hiu hiu chu, o, nu le pa ti ho hi. Kei jong kachul hiu hiu mai thei na. Kiti hu di hu, kiti hu. Ti kimano hi chu, o. Ihinkho chai thi kinga hi bou chu me. Ipi nga uva ham chi leiset a hi. Thi nga a hi hung kiu. Ihinkho hi chom cheh cheh, thi hi nai cheh cheh. Ahivanga ihet them diu khat chu ipi ham tile, Jesu Christa hung ding ingah u hi nai cheh cheh. Thi nai te man lou ding hi. Hiche phat chom cheh cheh, chom cheh, sao cheh cheh le nu, ai, bol ding hetlou man ahi, ai, sum kaga hol a, chilang gamsat na kache, chilang gamleng a kache ti thei. Iphat u chom cheh cheh, ihom thom cheh cheh ahi, ibola Pathen thu toh kisai lou a hinkho iman diu ham. Ibola Pathen thu ne man lou a hinkho iman diu ham. Ibola Pathen thu a kiging man lou a imu diu ham. Ibola Pathen thu Sabbath ni bou a ingai diu ham na. Sabbath ni lou a Pathen thu ingai diu. Hiche hin ihinkho chomcha hi Jesu Christa hung na ding nai tan, koi ham kangah lel in kangah jou poi tia. Khatvei jong thudohna kanei. Kangah lel tai, Jesu Christa hung na ding, ngah lel um behseh tai, sot behseh tai, kangah jou tapoi tia hung ding ham tia. Ngah khop loi i um mai thei. Kum ijat ingah tauvem, kum 10 jong kangah nailou hin ken, Jesu Christa hung. Kangah na ding tai kum 4 kum 5 ham bel nalai. Amen. Kum 10 masanga chu hung hen lang le, kei hi, Jesu Christa, nang toh chun kakivop man talou pi hi o ti loi kahi ding. Tuni hin Pathen toh kakivop tan. Pathen toh kakivop nau naicha in nalai in. Ahin Jesu Christa hung na ding anai tah dan kamu kit le kathanom jing. Hijeh chun kum 20, 30, 40 chimset a min ilui toh, ijep peh a, ahilou le ipi ham, ihodoh peh a, jum le ja ithuhsah jong hi nailou. Igenthei na um nailou. Ibola genthei kisah uva tunia ithuh lel u ham. Thuh lel na ding ipi ham. Koi ham Jesu Christa hung kon a kathuh lel in kagim in. Hahsa val behseh tan, sum jong kanei mong mong tapon, min jong eijeng bol in. Kathi didi in, kabang didi in ti i um uvem. Um naisai lou hi. Ahile ibola hi tunia ilhahsam khah diu ham. Gal umlou teng le hin ilhahsam u. Igal u, gal inei lou jeh uva ilhahsam u. Ipi ham tile lungmonna lou joh ikihol. Hiche lungmonna chu ipi ham tile toukhing ding, chaling lou ding ti chu. Hiche hin tuni khu hin sopite ho, Jesu Christa hung na anai tah dan hi kigong kit leng kathanom e. Pastor teni jong, posting mun chom chom a che hon ding tah jeh in ilunghel diu jong katahsan e langkhat a. Tuni kivailhahna thu neo khat kasei nom in. Iti lampanga sei ding ham. Kivailhahna kiti leiset hi kivailhah mun ahi jing jing. Kikhop kikhen jongle kivailhahna thu ahi. Kum khat kum ni umkhom jongle kivailhahna thu ahi. Leiset a hi, i kinung mu kit ding, kisun nung suhto kit ding kiti khatcha hi guarantee umlou. Iti lai hijongle, Pathen anga, ahiloule, Pathen hung jing jing ding, ahiloule, thina manna tuh ding ahi, i kigot jing jing ding. Leiset a hi kivailhahna thu jing jing ahi. Tunin Pathen in kivailhahna thu Bible a hatah in asei pen, leiset a i chen sung seh uva hi det lou ding ihiuve ti chu. Mosi in Deuteronomy a Israel chate vailhah chun, veuvin, hinna thu kaseipeh nahiuve. Deuteronomy bung 28. Tuni nung isimdoh, chang 1 chang 2. Kathupeh jouseu chingthei tah a naneh diu. Kathupeh jouseu namoh nit nit diu, nadei lai u naneh diu ti. Chingthei tah a abonchakei naneh diu. Chingthei tah a ti chu sopi teho, ichih theina vang. Athupeh ho chu isim tengle, chang khat, chang khat, chang khat, chang khat, chang khat a isim lhah jina vem. Vr tah a isim lhah a, akichaina lang bou kihe ji a, bul lang kihe ji talou. Hitia khu isim lhah uvem Pathen thupeh chu. Chuchu ahile, eihon itin ama lou Pathen thupeh chu, akeh khat bou kihetna na diu chu, apumpi ahet lhing lou. Bible in, chingthei tah in abonchakei simin hen ati. Kavailhah nahiuve, kathupeh nit uvin, kahilna nit uvin, kaphona nit uvin, kaseipeh ho, kachuhdihna ho, katilkhouna ho, kalhamonna ho, he jing jing uvin. Ijeh inem itile, nam jouse lah a kadopsang ding nahiuve. Phattheibohna kachan ding nahi. Nagasuh jouseu, natoh tham nagao jouseu, kaphattheiboh ding. Van kon jong kahonpeh diu, phattheibohna lhingset kapeh diu. Namelmateu nangho koma thum diu, nahon a pidoh joh a napan diu. Nangho sat dinga hung tiu jongle mite ho, namasang uva mun sagi a kitheh cheh diu ahi. Ahin kathupeh naneh lou uva, kahilchahna nangai hih uva, kadeilou lama nachon uva, nakihil hil uva, nangong a, ipi ham, naputsoi uva, chondan nakhel dih lou ule, aneh a napan lou diu, angol a napan lou, napan joh diu, apidoh a napan lou diu, athum la le a khutdoh le napan diu. Melmate nakidoupi nanuisat pen lou chun nakadou teng ule nangho galjam a mun sagi a nahung jam diu, najam cheh diu. Ham le pao jong mite najah khah lou lah uva kasol ding nahiuve ti hi sopi teho. Tuni hin itu ichate ho hoilanga hung kithethang ding ham? Tun Seventh Day Adventist ho nomtah in kikhom in Pathen Sabbath nikho theng in ilu. Tuni kho a kitah louna ton ding hinkho iman khah uva hiche muchi chun ichate chunga peace, hung peace u aga ahin nei ding. Ituteu, ipao hetlouna mun u, igam hetlouna mun u, mol le lhang ichut khah louna mun u hung kitheh cheh khah hen lang, Pathen in eiho chonset jeh a gaosapna chan chu itu ichate lah a hung chu khah hen lang le amahon Pathen ana hetheina diu ve. Tuni kho a eiho jeh a ikhang u, ikhang u iva vangsetna hung chu khah ding u ahi. Tijat um tai. Chijeh chun tuni khu hin, ipi kaneh a kadon ding ham, kasil kachen ding ham ti bouseh gel pou hitin. Pathen nadei lam banga kachon na em? Pathen neihil banga hinkho kaman na em? Kadinga phattheibohna nasei natippi chu kachan ding hinam? Katu kachate kakhang kakhanga, kachung uva phattheibohna nasei chu kachung uva hung lhung mong ding hinam ti hi igel diu ding. Ijeh inem itile Jesu Christa hung ding hi anai mama tan ahin, itihchan ahi hepouvin. Pathen phat chu khang khat hi be ding ham, khang ni hi be ding ham kisei theilou. Khang ni hi be a le chu eiho in iteh man diu ahitai. Ahin leiset khang dinga vang chu amang adong kivat lha chet, mun chet chu ahi thotho in ahi. Chijeh chun tuni khu hin sopite ho, Pathen in, Pathen dong ta diu hitiuve, Pathen bel ta diu hitiuve. Jesu Christa in lungmong in umuvin, kadalha pouve ati. Pastor tenin dalha jongle, Pastor Kaisan vang chu Kangpokpi a um. Ahin Pathen in kadalha pouve ati. Akhang kichai chan geiyin kaumpi uve ti chu kalunghel jong, kalung hel lheh jing chi kasimdoh ding. Ajeh chu kaneo lai, school kai khan phat le hin, exam kibol phat le, atounu kha loi a kana hapan ji tho hin. Ihet atam ji hilou a, ihet lou jong atam ji a chun na. Ikigel gel na school exam last bell gin phat hung kipot to le, school chu polam chu themchat jing mi jouse inai ni kichi gam ta kalunghel ji in lang. Themchat hung kikile ji. Akah le loi pai ngai ji chun school kakichi jin. Loi le pai lah a chu numei jong na jao kha ji chu. Pasal tabang kivah vang a chu na khat toh na hoisa hi ni sa ham na. School a chi le kigel doh ji ve to. Tulai gollhang ho, gogo ho het ve thei na. Hoisa thim khat chu aumlou di kihet vang chu ana um le na mun a chu ga a kigel doh ji chu. Gogo vang kavet le innocent thim nalai. Nungah a het pha lou nai lou mai thei. Ale, nungah khat hoisah ham, numei hon jong. Gollhang khat hoisah ham. Ana lhatna mun, ana touna mun chu vet vala geldoh ji chu. Chuti banga chu school a chu, kaga che nung che teng le, koima um talou thip chat. Tulai pao a ipi ti vang. Khogem nung ati tabang na. Hiti dan. Lunghel um jing hen, ngengse khong jing hen. Jesu Christan vang ngengse khong jongle ka umpi. Na, mi um te hi jongle ka umpi. Pastor teni po jongle ka umpi. Phailanga te kile jongle ka umpi e. Nangho jong khuna nache teng jong ka umpi e. Ven, keiman nadalha ponge ti Hebrew lekhabu a khun asei kit nalai. Keiman nga kadalha lou ding ahi. Matthew bung 28 chang 20 na. Khang kichai chan geiya chu koi koi in um nalai diu ham, khang kichai ken chan e sopi teho. Keiho e, ahilou le, khang khat hung che be hen lang, sam hung kang ding, chate hon cha le nao nei diu. Henry chu, Evangelist Henry chu pastor nei ta ding. Pastor pu, ipi nati ham tulai kamit hat hin, kamit be ong kisu te an ti mai thei chu na, thil dan sei thei lou chu. Ahilou le pastor pu bang chu. Iti tam tulai hi Abraham banga, kamit lo hat he, ahilou le Jacob jo ham. Isaac jo ham, Isaac jo ahi bou na. Achate hoi khat tham ta na chalpang tham chilai, na sam tham ta ding e ti tabang na. Amit na chu mai thei, sei thei lou chu. Kei bang chu ka vang phat na le, kamit, kei bang chu kamit na hat mai thei. Ga ti le na. Itia chu, khang hon kikhel mai thei hin. Ahivang, athi jong in um mai thei u na. Athi masang jat um ham in um mai thei u. Ahilou le, phat hung che che tin, usan gin ho loi chun, hiche lai kana len nau, ti ho na sei mai thei u. Ka chate koma, i chate koma, na pate toh hitai kana khot len, kana va nau, kana len nau. Yo, ana sei mai thei chu. Avana loi le pai la um talou. Lhat khompi, ngai khompi, halna chan khompi, Pathen thu sei khompi, thanop khompi ho chu lhom tuntun ta. I chate diu kati poi, oi ho ding ai. I khang kipah pi hung lhom ei vang a chu. Pathen in khang, na khang a kichai chan in vang ka umpi. I lunglen diu ham. I lunglen na diu um pon ahi. Pathen um nalai in ahi. Tuni kho hi i lungmon nau chu Pathen in. Hiche Pathen chu khang kichan, chai chan gei i umpi diu. I hinkho kichai chan gei i umpi diu. I gam u leiset u kichai chan gei i umpi diu. Tuni hin Pathen chu i hola iti um am tuni chan gei a um ahile. Jesu Christa vana kaltou va chu. A lhagao a i umpi u. Lhagao Theng John Gospel 14 chang 29 a khun. Lhagao Theng a ka umpi nahi ve. Kithopi chu hung phat le, ima jam lam jouse na hetchen sah diu ahi ti. Tuni kho Pathen Lhagao Theng i het tah jeh uva chu, van gam ngaina thu i sei uva, van gam ngaina thu tampi sei lha uva. Tuni kho hi, hiche thanopna chu ei dim u ahi. Sopite ho, tuni hin Lhagao Theng a i dimset u ahi. Jesu Christa melmu um lou vang Lhagao a um ahi sopite. Lhagao Theng i chan lou le, Jesu Christa umpi i chan lou ahi. Lhagao Theng i chan teitei u ngai ahi sopite ho. Nikhat, nini, pungkah seh a i chan u ngai. An i neh uva, i oiva set bang uva, Lhagao a i neh u ngai ahi. An ka neh a, ka oiva teng le chun na ka toh thei bang a chun Lhagao an jong ka neh lou le, iti Lhagao a ka hin ding ham sopite ho. Lhagao ka neina ding a chun Lhagao an ka neh ngai chu le. Lhagao an kimuna chu ka che ngai chu le. Lhagao kong chu ka kidoh ngai chu le sopite ho. Lhagao phone chu ka kichoi ngai chu le. Tulai phone chu hin Lhagao thu jing khat cha um lou hin tamjo ahi. Pastor ho, ahilou le Pathen thu a i kihou teng le vang chun Pathen deilam tah i man u ahi na. Van, ahilou leiset mun chom chom a um jong le phone hi man phatah in i mang uvin. Ahin Pathen thu jao louna, ipi na bol tam, na damdam na, kan mo kol kol he bol ding um lou ti ho ko sina. Ipi phatchomna um e. Na insah te chu pha tam o, na inlhang te toh na kitoh tam. Ti ve ana, sei ding um lou dan a. A khoh nalai ve, a ngei ngei nalai, nang um lai toh chun kibang nalai. Ga ti kit mai thei na, ka hepoi. Pastor teni hung kihou hon ding in ole. Amani. Kangpokpi a, khat pa chu, sung an se nalai mo tin. Se mi ama ho kithi doh le pha din, ti kha le vang chu ti dan ve o. Chu vang chu phone man dih dan he pon ti. Ahile, Pathen, Lhagao Theng chan na thei chu ipi ham. Lhagao Theng hol na thei, mu na thei chu ipi ham. Pathen doh diu chu le, mu mo na ding um lou pi chu tulai. A hol pa chu na mu ahi chu. Chijeh a chu Lhagao an nei diu, Lhagao an nei lou a chu Lhagao chu thisa hi diu. Tunin Lhagao a hing ho chu koi ham. Pathen Lhagao umpi ho chu koi ham. Lhagao a i hin diu le Lhagao an neh diu chu la sopite ho. Lhagao an neh diu le sem tha a i um diu. Titus bung 3 chang 5 a khu. Ka lung a tong kha mama jing in. Na kisuhtheng ding u, na kisemthah ding u, na kisoptheng ding u, ipi ham, baptisma na chanthah ding u, ti tabang na asei in. Mi hi athah suh ding ati. Chua chu ipi jeh a suh ding ham tile Lhagao Theng kahin solpeh ding jeh u. Lhagao Theng chu amal khat, amal khat a kahin sol ding u ti pon ahi. Malkhou dimset jing a chang 6 a, Titus bung 3 chang 6. Malkhou dimset kahin lonlhah sah tho ding ahi. Sopite ho, alonlhah lou le eiho kisil theng jou lou ding. Tuni khun ikisil theng theina ding uva chu Lhagao Theng alonlhah ngai. Pathen koma ithum diu ahi. Sopite ho, Corinth a khu kavet na ahile, Lhagao ana sei in na. Lhagao an Corinth thot khat bung 10 a khu. Israel ten Lhagao ana neh u ahi. Ahung doh u chu twipi ahin pal galkai uvin. Lhagao ana ne uvin, Lhagao twi adon uvin, songpi a kona hung pot twi chu Jesu Christa chu songpi ahi. Ama kona hung pot Lhagao hinna chu ane uvin ahi. Sopite ho, Lhagao an hi koi neh ding ham? Lhagao an hi koi kipe a ham, sopite ho? Egypt ihin dalhah lou le, Lhagao an ineh thei lou diu ahi. Ipi ham Egypt chu, ihinkho lui u, inun lui u tina ahi. Sopite ho, Lhagao Theng ichanna ding uva chu Egypt a chu ichondan u chu ipi ipi um em veu tive. Pathen, Elohim ahilou le, Jehovah ahilou le, Yahweh ti ding, ahilou le, Abraham, Isaac, Jacob Pathen kiti chu. Egypt a hi kiminphah lou chu. Mose gamthip a hung pat, ahung a pat a, asei a chu ipi ti ham, ahung a Egypt mun a chu Abraham, Isaac, Jacob Pathen chun. Pathen amin, keima ati a Pathen chun. I am the great I am. Ama chun eihin sol ahin, ipu pau gam a inungpui kit diu ahi. Chulai a kona chu Pathen thu hung kija pan chu. Chu masang sea chu Egypt chondan a Pathen thu kija lou. Sopite ho, Egypt a kona hung potna, twipi apal galkai uva chu manna neh uva, songpi a kona hung pot twi chu adon u. Chuchu Lhagao Theng chan. Hinkho theng, Lhagao Theng achan. Gamthip a chu hiche chu hung chang u. Sopite ho, Egypt gam idalhah lou le Lhagao Theng chan. Egypt gam chu ipi ham tile tahsa thu a ituina jouse u idalhah diu. Leiset a gam idei uva, hinge kadei e, gam le lei delna dinga panla diu ahi. Ahivang Jesu Christa in gam le lei ngailutna in nahinkho chan uvin tipon ahi. Tuni khoa nam min a, phung min a, ahilou le gamsung min a, igam le nam a dinga ithiu jong hi Pathen adeilou. Pathen koi dinga thi dinga idei uvem tile, ama lenggam ding bou seh. Koi hile leiset a thi jouse chu mangthah ding atin. Ahivang koi ham athilou ding chu, thi jongle thilou ding chu, keima min a thi bouseh, kei a dinga ahinkho phal bouseh a chu thilou ding, thi jongle thilou ding ahi tin sopite ho. Pathen in tunia tonsot a dinga eikou ahin ahi. Thi jongle thilou dinga eikou ahin. Hiche ding bou a chu ithi diu ahin. Thilouna dinga ithi diu ahi. Thi a manthah paina dinga ithi diu ahipon ahi. Sopite ho, sum le pai hol uva ithi diu ham? Themna chihna ihol jeh uva ithi diu ham? Ichate Bombay, Calcutta, Madras a isol uva ahung kile teng ule, Bombay a isol pau chu Bombay ho toh hung kilou, Delhi a isol pau chu Delhi ho toh hung kilou. Eimi hitalou. Eimi soh thei talou. Anu le apa lungput jong pu thei talou. Hiti tabang chapang ho chu isem diu ham? Hiti tabang mi ho chu isem diu ham? Pathen in ama mi hi dinga, achate sem dinga, thutheng phung dinga, tonsot a hing thei dinga, igong dinga eisol u, eingansei u. Tuni hin sopite ho, ihinkho hi ipi a dinga iman diu ham? Thipi thei khatcha umlou. Icha jeh a, kasei jong kasei khat tan. A pastor pa khat chu, Seventh Day Adventist pastor pa chu, achanu chu, achapa chu, achapa hinante. Achapa chu achaichaina numei hung kisuh tan na. Tulai lesbian, ahilou, pia gay kiti u khu na. Numei hung kisuh ta chu. Eiho lai um behseh lou chu, Meitei la tam atam chule, gamdang a tam atam chu. City khopi ho a khu, mihem pasal jongle numei tabang ahing. Numei jongle pasal tabang ahing. Pasal le pasal kikoi, numei le numei kikoi, temset kida um ta. Hichu ho lah a ichen lou chu ivangpha uvin. Pastor pa chu khopi a cheng ahi jeh a chu, achapa chu hichu ho lah a chu hung jao khat tan. Pasal ahin, numei hung kisuh tan ahile, vangam kai lou ding a um ta, Seventh Day Adventist tahsan toh kituh talou. Chuchun ama hin achapa lungset behseh in, chapa chu vangam kai dei dei behseh jeh chun, a Seventh Day Adventist tahsan na chu adalhah in, lesbian ho jong, gay ho jong vangam kai ding ahi ti ho, sei ho lah a galut tan. Ijeh inem itile achapa angailut behseh, Pathen in, nacha sanga neingailut lou le, kei dinga lhing nahipoi ti ahi. Sopite ho, inu ipa sanga jong Pathen thupi jo ahi. Inu le pan Pathen in inu le pa that inlang nachate that in atipoi. Hinna hinpui nati bou hi. Amaho thina lam ajot uva le, amaho thina lam jot, Chu juipi hih la ti bou ahi nahi. Hethem u hiti ve o. Chuche chun leiset a hi ipi ham, Jesu Christa tilou ibel diu khatcha umpon ahi. Jesu Christa tilou ikisah boipi diu umpon ahi. Tuni hin ipi ham, adang ibol diu leiset a thil tampi um, seida jing tan katin. Phat jong alhom in. Lhagao an ineh u ngai. Hitia chu Egypt gam idalhah lou le chun lhagao an kichang thei lou ahi o. Egypt a chu sung limhouna, sana deichatna, milen milal ho deichatna, nehnopna, chonnopna, tulai a huh le jon, lam, party, ju le sa, dumchep, raja, khaini, talap, sikhar, achei chei na le, ipi ham, Rajnikant ati uvam, Mithun ati uvam, Amitabh Bachchan chan gei an neh diu ahi. Neh dan thei ja, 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 an sim, an sim ne. Achei chei na. Ipi ham, alim a khun Hema Malini hin tin, sunga khun ipi ham, lungtol ngan chang hijongle, neh jing diu ahi. Tulai neh mo um talou. Chuche a chu tulai hi, chondan hi ivet na le hin, tahsa damtheina hung khatcha umlou. Lhagao sukha ngen chang. Ineh idon u lou. Lhagao sukha ngen chang. Chuche a chu ineh idon u ipi hitam. Hiche ho hin Pathen a kona ikaigamlhat u hi. Chuche chun neh le chah ibol ho hi ichih thei u ngai tan ahi. Lhagao an toh kituhna. Lhagao an hi ipi ti neh ji uvem tile, Pathen thu ijah uvin, ibil a ijah uvin, imit a ive uvin. Ibil a ijah talou diu hin, thuse jouse, imit a imu talou ding. TV jong ihavet behseh le TV hi nge kaisih ding sopite ho. Chapang hon TV umchan atho keu ahipoi, nu le pan jong TV havet behseh le TV umchan atho. TV a mi kina te chu kive nom hi chu, mi kidel te chu kive nom hi chu. Alungthim thu te chu itobang ham ti kimandoh nom chu. Chutabang a khu na insunga jong alungthim thu e, ama khu chi gen hinte. Na, ti khat lengdoh jing hi chu. Kiginmona lengdoh jing. Amit tan bol kah a, ni khat iga mu le, amit soi ni ve, ti tabang na. Lengdoh jing. Cha chu nupa kikah, cha le mo kikah, ahilou le u le nao kikah hung chu. TV ho um chan chan chu kitho ta chu. Akit le TV kavet lou le, kachate kamoute ho hi, kathunun jou lou ding, kachate kamoute ho hi, kaji kisan jong hi, aum chan kahet themna ding ahi, TV kavet ngai tai, ti chan a. TV hoi ta vet a, vet a. Ama hin achate moute chu, TV um chan chan a chu achate moute hi an vet ta. TV a chu kisei dungjui a chu ama nong kia, chilanga te, amani chu kina honin. Atepi toh chun amounu chu ahung kihethem nan atai nom val jing e. Dan chu. TV a tepi le tepu ham, atepi le amounu ham chu ahung kina kila lunggel thei, akihethem tu mo e khat nu chu thuse sep a pak chong ma chu mai kha le. Kilom dan chu na. Ahile, chutabang chan a chu insa inlhang te toh insung kikah a chu thu um jouse chu amahon TV thon tho ta chu. Ahile, hung kituh talou chu na, alhem lhem toh atah tah te chu. Chuche a imit a ivet u i control lou le, chapang hon umchan tho bang uva khu, Superman umchan tho ta bang, eihon TV a Superman umchan kitho ta chu. Eiho Superman chu Gopi kiti ho, ipi ham, Sheila kiti ho, khe tapoi na, ahilou le ipi ham, Mithun kiti ho, Shahrukh kiti ho umchan itho ta chu. Chuche a chu, ithil vet u chu, ase ho jouse chu ivet lou ding, chu jouse chu lhagao an theng lou. Khuja jong la kitup lou, la dudah lou, tohna theng lou, Pathen tohna hijongle tohna tampi jong ngai talou ding. Thu theng bouseh ingai diu. Tohna hi vang Pathen taitom khel ahilou vang tohna kiti chu Pathen in mo pao pao, mo eo eo na. Bible banga pol la la peng peng ti o, ging ging kum, ipi siam khe lou, ging ging kum ti ho hi adei lou. Chuche a hi, hiche ho hi phat suhmang na ahi. Ipi lou va hi Pathen thu theng tilou ngai lou ding hi ji. Hahsa tho chu na. Pathen thu theng tilou sei lou ding, Pathen thu theng tilou vet lou ding, Pathen thu theng tilou ngai lou ding kiti chu. Lhagao mi lou in abol thei lou chu o. Niseh a thu theng lou sei sei kum chun Bible jong khatvei jong sim thei lou chu. Bible sim le akam hi gih jing hi chu me. Amit u hi kham jing avet tiu le. Chuche a hi Pathen thu hi lhagao ani ol ol a neh teng le bou hung tui bou i sopite ho. Asa me ngan ngan jing na neh a le nikhat na me tam na kineh sah le ti na neh ding. Asa jingkah le na neh a, na chate ho asa ham na neh sah jing a. Sa me ngan a kivah u le athim dan Christmas lai le sa hi ha neh behseh Christmas kum thah va. Kum thah hung kichai lang khu alu ham dal ham ana thil um dan chu changpah mi ham i neh le tui talou chu. Ti tabang khat khu mi chu me. Chuche a chu i neh, i don, i vet, Lhagao an kiti chu ol ol a hung tui ahi pouvin ahi sopite ho. Tunin khatvei tui in tui ding e tupi u tile. Sopite ho, Egypt i dalhah u ngai e. Egypt i dalhah u ngai e. Egypt chondan, Egypt te sum hol dan, Egypt te lungthim thuh dan chu i dalhah u ngai e. Pathen in simple ding ngai dei u. I neu jong simple, thingphung a hung ga, anche lou hing, huna hung ga u, ne ding ngai dei u Pathen. I thusei u jong, Pathen in hiche lai sei jou jong lungthim thuh a um behseh lou. Che Pathen hetchehna bulpi hi ti Pathen in helou kichai. Tao hah uvin na genthei phat tao uvin lungthim thuhna ding umlou. Hah gel a gel khom ngai umlou. Mi kimkhat Pathen thusei ho hin, ipi ham, ahilou Pathen thu Bible sim ho hin, nahon Pathen thu hethem thei pouvin te. Pathen thu hi Bible, Seventh Day Adventist thu ho thusei hi hah ngai hih uvin. Bible hethem lou ho dingin chi manga bei e. Ti chun, Pathen thu hi hoitah a het masat ding chu jong le, Seventh Day Adventist te thusei hi ngai ding ahi, ti lou jong na. Miching ho bouseh in Pathen thu angai ding agel ve. Bible them ho bouseh in Pathen thu angai ding agel ve. Bible hi simple food chu thingga, theiga chu thingphunga hung kikhai na tabang ahi sopite ho. Chulai kisun hoi het hah ding umlou, chutabang chan Pathen in. I thusei jong simple tah ding adei. I lunggel jong thu ni tho thum nei ding adei pon, simple ding adei. I neu jong, i sil chen jong, ai, gamtin a kivon ding adei pouvin ahi. I von jong simple tah Pathen adei. Pahthat tut pol la la ho ti adei pon ahi. Chuchun, tunia i an neh tui don u jong lhagao an jong thengsah ding. Chuchun, tahsa an jong thengtah i neh tabang uva chu lhagao an jong thengtah i neh diu Pathen adei in, sopite ho tuni hi. Pathen thu iti sei be diu ham. Mosi in hatah a asei a, Sinai mol a kona. Deuteronomy lekhabu kichai a, Canaan gam lut kon uva. Chulai phaicham, ipi phaicham ham cha kahe tapon, Moab phaicham ham na. Kasei minute 5 bou kasei ding tai. Chang cha khat a. Alulu nom um a le phalna kan pe de koi ka lulu nom khon tung bou. Lulu nom lou le na ha diu he o. Lulu nom um lou jeh a chu hoitah kan sei ding, minute 5 bou kan sei ding. Ahile, Canaan gam alut kon chan uvin, asei kit in repeat abol in ahi vel nina. Gaosapna na kilhen diu ham? Phattheina na kilhen diu ham? Phattheina kilhen uva le hing uvin. Gaosapna na kilhen uva le thi teitei diu ahi. Sopite ho. Vel ni asei khel a chu Mosi in avel ji, avel asei ji um talou pi chu. Asei thei talou pi chu. Ama jong mol chunga thi den ta chu. Nebo mol chunga. Sopite ho. Tuni khoa hi Pathen in vel jat eihil diu ham? Tuni khoa hi Pathen in vel jat eipho diu ham? Tuni khoa hi Pathen in, Pathen thu theng hi sim uvin lang tao jing uvin atia. Vel jat eihil diu ham? Ellen G. White in ipi asei em? Ni nunga chu Bible sim khalou le taona mang khalou chu itin ama jongle hat in, hat in, hat jongle Satan in ajo lal ding umpoi ati. Amen. Bible sim jing jing diu, taona bou ibol lou diu. Taona, ahilou le, taona bou ibol uva, ahilou le, Bible bou isim uva, taona inei kha lou ding lou. Sopite ho, Bible sim jing, kaji in asim jongle, kei jong kasim thotho ngai. Kaji tao jongle, kei jong katao thotho ngai. Keiho family khat kahi ve tia, van gam a kilut thei dih lou hi o. Family booking kibol thei lou chu. Jongle family booking Pakai keiho hi kachi china, kichi chi khom kahi ven. Van gam kalut ding jongle, kabon a kachip kalut ding ngai tin, sei kha uvin ati ve. Chi chu ithei lou hi. Ahile, ibon chikei mipi lhing jouse. Pathen thu ineh diu, itao diu, tao phat inei ngai, neh phat inei ngai. Hiche chu lhagao ahi. Hiche bei a chu ni nunga Satan in ajo lal ding. Ahilou, hiche bei a chu Satan in ajo lal ding koima umlou. Sopite ho, kiletsah pou hiti ve. Ihal nau jong mang jing thei hi. Satan in jong lhagao halna lhem eipeh thei u ahi. Ipi ol a halna kiti pot pot chu imo tahsan jiu ham? Itahsan diu chu kihilna jong ahi bou in ahi halna sanga. Tuni khoa hi, nang le kei in, chingthei tah in ati chu i hoilai koi diu ham? Hiche thutheng chu kadei. Chingthei tah in. Atamjo kibol phot le khoh ahi e tia lungmon ding ahipoi. Chingthei tah in abon bon a, abakai abakai, achang achang in, athucheng thucheng in, hiti chun jui bukim in ti. Sopite ho, akhuti lou le lhagao ga nanei lou ding ahi. Chule John bung 14 a ipi asei em? Keiya umlou sese chu Lhagao Theng chang lou tina ahi. Oh, ijoi sei chu. Keiya umlou sese chu aphunga pat a kibotdoh a meilhum sunga kisun, kilelut ding ahi ti. Sopite ho, mi ijat meilhum sunga kilelut diu ham? Lhagao Theng kachan lou le meilhum sunga lut ding kahi ti hi. Meilhum sunga lut ding kigel ta ding hi ti ve sopite ho. Ibola eiho ibon chikei vangam kai ding a kigel gel kom ham? Ibola ilungmon mon kom ham? Chingthei in, van gam na kai na ding ahilou le, na kipalhuh lou na diu ve ti. Tunin Lhagao Theng i chan lou le hin, eiho jong meilhum sunga kisep lut ding ga i nei teitei ngai. Ahile, Lhagao Theng i chang tauve. Ahile, ipi ham i ga u? Ipi ham i ga u? Galatia bung 5 19 a pat 22. Na ga chu, ka ga chu, keima a mu thei pen ga chu. Tunin ga chun, ka lunghang in lampi a ka che le gari a mi khat kan sen pa in office a ka che le mi khat ka noi a ho chun, ei nuisat thei ham. Ka lunghang in, kan bol che e. Kei a mei mei kei poi, hi a, kiti vang a, ka lunghan le, mi nuisat thei kei lou chu ati chu. I ga u khat ham na, chuti tabang chu. Tuni chu mi khat, ai, ka dih louna khat a, ei housi in ngaidam ka kithum e, na, ka dih louna khat a ngaidam kithum chu si lou chu. Ahile ka dihna khat a, ei housi in, ei vangin, ka thu ka kai na na i ti thei diu ham na. Hahsa chu, as. Lhagao ga hah pen pen chu lunghan, lunghan. Koi ham lunghang kha lou? Naote ho chila lunghang kha lou na um ve. Anu toh kina kha lou, nao toh kina kha lou. Ha, jan le sam kibopi tu na um jiuva numei ho. Ha? Keiho jong gollhang neo ni ka nei vang. Kina na ko ma kisom som ko mo. Chapang chu na si e phai ti jong heta lou ija chu. A kal kimo vet ko mai. Ahin chapang chu chapang hitai. Pilhing. Nute, pate, nupi, papi. Eihon, mi toh i kinah nau, i kilungnop mo nau, mi chunga i lunghan nau, i vetsah nau. Am dan chu na. I ga chi hoi lang khat i kichi le mi khat in pal kha ang. Jong chu, i kihei a pat na chu, i chi lang veng, i kong keng ka te. Mi khat in pal kha chu, i kivet dan chu. Tai ka vet da le chun, ima ka sei lou vang chu, vel bol hin, tina tabang chu na. In hit kha chu, ga te le. Ai, hung kei ha in mu chu ka mai sei si se mu le, ai, ma he chalpang, ahilou la, keng ham kipe thu jong le, in cha thei lou di ho khat. Na, tina na, ei mu thei di ham. Khatvei sija a khun, kol chu tui ka la na ATM kom a khun. Doctor ho khat jam, kei he sija hung lut in ken silai kan vel ahi na. Silai a ATM kom cha. Kei jong a vel na ding chu mi jong nga doh thei lei vang. Ka gari chu ki ol cha ka tol hin. Kei jong chu kilungpi hin sa ta viu viu a tol lou. Ol ta ka tol la kei sang kino jo khat chun. Horon in me ta e silai hi tai. Te, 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 te. Kino ten dan kei jong ol cha ni kilung nin sa te. Ahilou le kite sit sa ta ti dang chun. Kipiling sa ta chun ol tan ka ga tol da in ka ol le. Ama chun i vit san lai. Ti dan, kei jong, kihet masa, ka ga nui la. A lunghang pa chu hung nui ta e. Ka kipa dan chu, chi vang chu. Mi ka sen na ho tampi ho ka hei le le in, chinia ka thu hat khat vang ka hei thei ta hi. Chinia, a lunghang khat ka ga nui sa chu ka kipa dan dan chu. Ken ka mi sen ho hi ijat ham ka tam theu theu chu na. Ei chu chu ka hei mang kei hi a, kigel doh thei ta mong mong lou. Ei vang mi khat chunga mai hei ka ga bol chu iti ham. Hei ka got jong ka hei thei mong mong ta hi. Chi tabang ga khat ka ga nei chu ka kipa dan chu. Ahile, ei vang a chu kei ka lungning e ka ti nai pon, lunghan hi kinei jing ai. Kitem jou ngai, chamna kinei thei lou. Jingkah lang le tao, i tao, i tao chai chai le phone a krng. Ipi bol ham chi pa chu mai kha ding e, kiti le na. Hai, chu jong Pakai ka chonse e, ipi ka kisen mane kiti. Pakai ka ngaidam kithum kit ka potdoh le mi ho toh kihoulimna chu. Ai, chilanga haosate khat toh, chilanga haosate khat chu kinau in ti le. Ka kijao lut kit jing. Nam khat le nam khat kinai ti lou, ka kijao lut kit jing. Minister pa toh chilanga minister pa kinai ti lou, ka kijao lut kit jing. Chilanga gam ko kichu te thu i sei lou, ka kijao lut kit jing. Chamna mong mong kinei thei ta lou. Sopite ho. Ahilou le, sun le mi khat i deilou khat hung sei kha le. Ipi dan a nang hitia chu thu nasei thei ham, tia kilunghang kit jing. Nilhah lang le kisih kit jing. Sopite ho, chingthei uvin, lhagao a hi du mong mong hinam ti chu ka toh nom ahi tuni kho a. Lhagao a hi du mong mong, lhagao umpina i chan mong mong le, ibola kitem jou lou ham. Ibola i khut u hitia kisip cha lou a, i kineo u hitia kisip jing lou ham. I mit u ibola kisip jing lou ham. Ipi lou, lunghan a ding le ibola kisubing jing lou ham na. Nikhat beh chu kibol tai ti ve. Ibola chu thupha, thupha lou tampi um jing lai eihon, thu le la um dungjuia i chon jing u ham. I lunghan na ding u hinante. I kipalhuh na thei u hinante. I kitimlel na u hinante, sopite ho. I thu jou lou u hinante. Eihon jingkah lai kilhandoh nau chu ipi ham ti. Pakai, nilhum keiya nangma chamna ka neina dingin. Lhagao Theng ka neina dingin. Nangma mel ka tahlang na dingin, iti. Koi ham ajou sei chu. Jingkah la hatao pa chu na, tulai hatao hoi jou kisei hat chu. Pakai, nang a dingin kiti a, mite toh kisutu phat le. Pakai ding mel mong mong kilang nei lou sopite ho. Chijeh in na kasa hi. Tuni hin kihambol hiti ve. Lhagao Theng chang lou ho chu Pathen chate hipon. Lhagao Theng chang lou ho chu ni nunga umpi te hipon. Lhagao Theng chang lou ho chu Christa hunga akimupi ding te chu hipon ahi. Tuni Lhagao Theng chan thei louna chu ipi ham? Hiche langa insah pan sung an sese ji ham? Koi langa iloi pan eidoh tinten ji ham? Ahilou itoh thamna muna mi khat in eitep tinten jing ham? Ichunga pa in eimusit thim a eihet thim lou ji ham? Sopite, ipi ham ahahsatna chu? Itehpu ji ham? Itehpi ji ham ahahsatna chu? Ibola hal thei lou hiuvem? Ga thu hat popo tadi hiti ve. Ibil a thilse hung lutna le bil isip cha hitiuvin. Imin a thilse lutna imin isim cha jing hitiuvin. Ahilou le iumna kisuh lou le iumna khel tadi hiti ve sopite. Lhagao Theng ni lhung a hi Lhagao Theng ichan jing thei diu ahi. Ibola Lhagao Theng ichan jing ji lou ham? Eihon Lhagao Theng ichan nom lou jiu ahi sopite. I serious lou jiu ahi. Lhagao Theng chang jongle, khapai chang hi jongle, katao chai tai in tin kakipon in kihang hang in. Chuti le chun Satan in eimat hi ding ham? Sopite, tuni hin Lhagao Theng ichan diu hi igel khoh teitei u ngai. Koi ham lampi neo a che ding kiti chu? Lampi neo a che ding kiti chu, ahah dan chu, mitheng lhomcha bou ahi. Sopite ho, mi tam che lou ding ahi. Nang jong atam langa napan a le nache lut lou ding. Seventh Day Adventist te thudih hetauvin ahi. Midang te ho hi, kaloi teni hi, kan vet jiji ho. Midang ten Pathen thu het ding tiu chu na, seiphung diu chu dih e. Ahivang Seventh Day Adventist te ho hi, ihetna uva ikiletsah uva ikisun uva le, vangam ikaina diu hilou. Seventh Day Adventist atamjo hi vangam kai lou ding ahi sopite ho. Ellen G. White in ipi asei em, ni nunga patepna dihtah chu, nasatah chu hung teng le, 80% lang pi eipul lhah ding ti. Sopite ho, amaho chu ahet lou ham, three angels message ahet lou aphun u nalai hin sopite ho. Ka minute 5 hung kichai deh tai o. Minute 8 khat bou kanei tai. Chuchun ol mo hi ve. Ahivang ibola pul lha diu ham? Hena sasa pul lha u ahiuvin ahi. Three angels message, sanctuary thusim, mithi umdol, vangam nop dan, tonsot um nop dan, kum sang gam, lenggam, vantil te um dan, mihem te hinkho man dan, chom dan, van thilsem jouse kidan dan, hetsoh kei u. Ahivanga, ibola thi diu ham? Egypt alha ngai chu. Aneh in akai mang ham? Amit vet in akai mang ham? Alitna ding, aloupina ding akai mang ham? Ipi ham khat Egypt thil chu adalhah theng lou jeh a chu, chulai gamthip a hi thi den teitei ding. Sopite ho, eiho hi, ihet sasa uva ithi diu ahi sopite ho, ithi uva le. Midang vang ho thi a le, helou a thi kha mai thei. Eiho vang hi ihetnau kisunpi diu ahipoi. Lhagao Theng joh inei nauvem? Seventh Day Adventist ihiu hi tuni a kichai naipoi, Lhagao Theng niseh a ichan u ngai. Chuchun tuni hin sopite ho, ibola kei Lhagao Theng kachan thei lou ham, itiu. Eiho joh kigel hiti ve, Lhagao Theng idei tahtah lou jeh uva ichan thei lou. Lhagao Theng dei tahtah le hin setna hi ijo a isei tabang Sabbath class ijamsan jing diu ahi. Setna hi kinelpi diu ahipoi, Pathen kinelpi ding tipoi o. Jude lekhabu a khu chang 8 khu ham. Jesu Christa in, Michael in, Lucifer koma chu, Lucifer, mimo, migilou, michonse, nang tabang, vantil jouse nakaimang atipon ahi, kase lha lou ahi o, kamphalou lha lou ahi sopite ho. Ipi asei em, Pathen in themmo nachan e, ti le kichai. Sopite ho, mi phalou um a jongle, adihpoi tiu le kichai. Gamtin mi phatlouna jouse isei diu ahi. Mi toh kinel jongle, aphatlouna jouse iphon lha diu jong ahipon ahi. Thilse mu jongle, ikimaitopi a, kinelpi uva, kidintepi jing diu ahipon. Thilse chu idalhah jing diu. Pathen nadeipoi ti le kichai jing. Tuni khoa hi eihon, thilse hi ikimaitopi lou diu, idalhah diu. Pathen in tuni khoa hi, ihinkho uva hi, Lhagao Theng dimset ichanna ding uva hi, thilse jouse lhagao buh ti taute, chu jouse ijamsan uva na. Idalhah jing uva, ama lam ingat diu adei. Chuchun tuni lhagao mi kahi na em, kigel hiti ve sopite ho. Lhagao ga kaga na em? Kaga ho chu, kagan vet teng le chamna, kipana lungmon, kiti ho ngailut kanei teng le, o, kei vang hi lhagao mi kahi ti o ti kihetna ahi. Miten lhagao mi, lhagao mi nahi eiti mai thei chu. Isunga vang chamna kinei mong mong lou, lunghanna, lungtonna, ahilou le chulai lhasetna, kingaisetna. Hiche ho chu iga hi a le ein kihet kiu chu itobang lhagao mi, itobang lhagao ga kinei. Sopite ho, i lhagao ga a kona itobang hiu kihet thei uve, tunin lhagao Pathen kom bel le lhagao dihtah iga diu. Sopite ho, houin sung hin lut tauvin. I mel u hoi soh kei, koi ham tunia hoilou ding. Sabbath ni hung kikhop ding le, hoi soh kei ding. Sabbath ni a houin a koi ham kipah thanom louva hung lut lou. Iboncha Pathen koma kilhan dinga ihung lut u. Ahin Pathen cha dihtah ihiu chu ilim le mel bou ahipoi o. Sabbath ni bou ahipoi. Pathen cha dihtah ihiu kihetna chu houin idalhah teng ule hin ahi. Khosung ilut teng ule, bazar iche teng ule, houin von ipailhah teng ule, von chu man kivon teng ule, Pathen hi, ihi, mi ihinau kilang hi. Koi ham polanga mi toh kibel jia, Seventh Day Adventist kho nong jao khai. Hang dan chi. Kei jong gari a, gari tol khat jia ahilou le khat toh kakinel sang ho jong. Kakisih ji hin. Khatvei jong, ka office mai khat toh nel kata kakinel sot ta. Kei jong chu, uicha ba a kabah lhah jing hi, ama chun, ta chu eibol jing. Kakinau na chei chei na chu phat thum lou kahet phat. Nopmo sa hi kati ama nopmo sa hi ti. Kakikhen ta la thu la bei na ei vang. Ama chu lunghang chimset, kei jong lunghang chimset na. Keini kivet tu hon ama lungna chimset, kei jong kalungna chimset. Pha tho, pha mai thei chu. Ei vang mite hin mu a chu na. Polanga mi jousen chu kate. Kare, sita hi drama bol teni chu eiti diu ta chu. He kate, koi Korean serial sanga chu vet nop kaum jo hon mai thei na. Vet hoi talou chu. Chuti bang chu hin na, i Christian hina chu. Chuche chun tuni khoa hi, polang kagei teng le, ipi tobang hinkho kaman am. Sopite houin a ihung teng le, koi ham ju don a, koima ju don lou. Haosapun jong, ju a an don ji vanga, houin a hi don ngeilou pi chun nam thim ji vanga, chun na, chulai haosapu hi. Koi ham houin sunga ja chem a. Koi ham houin sunga sambu chenga kibot tu. Nute ho na kibot tu kha vang. Polang na lhun phat le bou. Gala phiu phiu, missile na kikap tu ji uvin. Pate ho jong. Houin sunga hi dan dan kitho ji tho chu na. Smart da kitho na. Nunga som, thuliam tabanga chu vet hoi ta kilo. Polang a jong vale kamu. Phiu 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 kitin tin. Numei hoi kijop ji ve to. Chua hi numei hon pate ho einuisat uvin. Pate hon me hon kiloikhomna khat isim tu ngai o. Numei hon einuisat theilou na diu a. Ahile, isei nom chu ipi ham tile. Polanga, i office kaina, i natohna uva hi, i Christian hina dihtah u kilah nai. Houin sunga hi Pathen vahchoi la sa ngen ihiuvin, Bible sim ngen ihiuvin, thuhoi thupha sei ngen ihiuvin. Pathen mi le dih le dihlou kihetna. Kihet louna ding umpon. Pathen mi dan a kilang soh kei. Ihi tahtah le ihi tahtah lou polanga kilang ni sopite ho. Chulai kon ipot phat le cheng thei tai ti. Thilse kimaitopi diu hin idalhah u ngai. Thuse seina ding um ding hi idalhah u ngai. Kinahna ding hung um ding hi idalhah u ngai. Ipi jeh dem, Lhagao Theng ichan johna ding. Chuteng le Lhagao Theng ichan diu sopite ho. Neokhat isei sao hiu tauvin. Ken jong kaga hom tho diuvin. Kingaithem mai hitiuvin, Pathen in tuni kho in. Ama hung kona aumpite, kaumpite, lungmong lhamong uvin ati ho. Ihina ding uvin, Lhagao Theng dimset ichan ding uvin, Pathen boncha kin ipat thei boh pi tauhen.